Kardom, lasi non itum along chethang klong itum MLA Bidya Sing Engleng. Lake itum along Karbi Anglong MLA lo, non chethang klong laso alam si itum along pura full history itum dak chethan lap pame pini laso video along ke. Lasi kecheng kejut an si nangtum along lam pame, nangtum kecheng kejut kopi incidents alang konat ma ton atum chini am lamang, neli seme research kori pamelo, lapen penang seme longlaplo si nangtum an seme neli cheser kangtung dolo si nangtum an seme kecheng kejut an seme lang thornon lalo, lasi a video le itum pangcheng thunang. BJP বিধায়ক বিদ্যা সিং ইংলেঙৰ গোপন অভিসাৰ। বিজেপি বিধায়কৰ ভাইৰেল ভিডিঅ'ক লৈ এতিয়া সমগ্ৰ ৰাজ্যজুৰি তোলপাৰ লাগিছে। এটা লিডাৰ এটাৰ পৰা আমি এইটো এক্সপেক্ট নকৰোঁ। তেওঁ এটা লিডাৰ, এজন লিডাৰ হয়, এজন MLA হয়, তেওঁ বহুত দায়িত্ব তেওঁৰ কান্ধত। Karbi Anglong mate la Diphu along ke red area pu nelitum karjulo, red light pu hedi nelitum arjulonglo lasi. Number one lake Taralangso, number two labangke ITI, lake number three lake Lurulangso, number four lake Matipung. La jaga phli abangke so-arlo atum lapusonsi keklem thap, kedam thap lapen mek langno keklem atum dopik pusi non itum. Lasi alangli amen ke Bidya Sing Engleng pulo, alang amahang kethek lake cheng lake 1954 si alang amahang theklo. Lasi amahang kethek adim lake Sidharampur si pulo, Karbi Anglong district along si alang seme amahang theklo, itum dak Karbi Anglong si amahang theklo. Lapen alangli asar bura amen ke lake Late Bura Engleng pulo. Lapen ke alangli apei amen ke lake Late Harvey Tokbipi pulo. Lapen alang educations kekori ke konatlo pulote lake alang education kori lake graduation ke lake BA ke Osmania University 1987 si alang seme ketanglo BA abangke, ladak pen ke pre-university alang seme dunlang, PU pulo lake Diphu Government College 1975 si alang seme Diphu Government along pen pre-university pen seme tanglo. Lapen alang family member atum langdam te alang first alang ke adam asar kachibiya ke lake Kuntila Ronghangpi si alang seme adam asar atum chepangrilo, laso abangke 1980 si alang seme chepangrilo. Lapen alang asomar lake banghini do, ladak pen ke asopi inut, asopo banghini lapen asopi inut an do. Lasi alang seme political pangcheng cheng a career abangke lake early works lo hedi. Laso alang pangcheng cheng lake first ke alang farmer inut, mane sai choti chot amonit, laso si alang ladak pen si alang seme aphi abang enter politics along seme alang enter dunlo. Ladak pen Diphu along si alang seme MLA seat pen seme alang thurdunlo. Laso abangke, lasi laso abang alang first kehaidun cheng Congress Party pen alang first kejoin ke lake 2001 si alang seme Congress Party kejoin lo. Lasi Congress Party first join lo, laso ta haidetlo, alang MLA chunlonglo, ladak pen seme ako 2006 seme Congress Party pen seme alang seme hai inthudetlo, laso seme chunlonglo, pen 2011 seme alang hailo, pen ke non last alang kehai ke lake 2021 si BJP pen alang seme kehai longlo, lasi non alang arpu dobom lake MLA. Lasi alang seme kaprek prek a role seme do, dak pen seme itum along Chief Executive Member hedi, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, lahai a-terms pen seme alang longlo, lapen ke Vice Chairman of Hill Planning Boards of Assam pen longlo, lapen Hill Party positions, General Secretary of Assam, dak Pradesh Congress Committee pen seme longlo, lapen later abang alang seme Congress pen abangke expel detlo, Congress pen abang light anti party activities pusi alang akoi pilo, laso si alang seme sut pen alang aphan expel detlo. Lasi party det pen alang aphan pini det pen ke alang seme party change phitlo. Lasi first abangke alang Indian National Congress adim pen expel lake 2019 si alang aphan expel detlo. Lake Bharatiya Janata Party abang ko join thulok, laso abangke 2019 det pen abangke. Lasi non alang seme recent MLA abang lahailo, lapen ke isi alang seme controversy lapen challenges hai seme do. Alang abangke isi non recent controversy kedo itum seme chinilo lake 2025 lo lake non ma alang video pen seme viral detlo. Lasi lahai at pen seme alang seme isi critical problem dolo pen protest seme dolo, non seme alangtum seme kapipine chinep seme dolo, hai seme chinep rui dolo pen ke political challenges abang seme alang dolo, si alang history abang lalo, laso pensi lalo itum seme alang biography abang lalo, alang seme 2001 pensi pangchenglo pen alang seme isi corrupted kejoin, kedo ajoine si Congress atum seme alang seme reject det mati di, laso pen seme lasi. Ladet pensi Sum Ronghang si non aphi abang alang seme keparemlo, det pensi alang seme cholonglo mati di non MLA seme lasi. Alang seme ala non present atum along dobom lake choklem alam ke lake non itum controversy pik ano lang nangtum seme Facebook along seme theklonglo, nohok seme penang atum seme ning kaningje dolo, dopik nang kaningje hedi mate laso alam abang kaningje dopik an. Lalo athe mane 30 lakhs tong poisa pi do, lahai alam seme non me klanglaplo, alangtum seme ekdom banghini maithom seme ekdom kachedan chinep rui rui do, maithom bangphli lason seme dolo hedi. Alangtum laso alam sitame lasi, laso aphuthak sitame Bidya Sing Engleng MLA itum along sitame alangli sitame kosonsi a-brain ke-work aphu along. Lasi lahai an pon sitame lachot ke alangtum along majok atum le son choklem sitame kopi pusi son aphu along mathadet titilo. Kopi pusi son klemdet titilo. La poisa apot pangho pi apot sitame lasi itum dak science channel apot itum pini dak abangke scientific way pen sitame itum a-brain study dam abang brain kosonsi ke-work masi itum dak chinidam mena sitame. Non itum dak Karbi Anglong along ko-an kesung itum along poisa kedure keduk atum dopik lang itum Karbi Anglong along sungpi an. Non pu sitame sakori chok anta longle pen non sitame akam klem ke bur karap tet si itum along Karbi Anglong along jui phun non pu sitame iksin elo lason abangke. Lasi itum along sitame dak Karleng the atum sitame majok atum sitame itum along kekeng si nangsot abon sitame ladak sitame itum scientific way pen aphudar lok along sitame itum study dam nang. Okay, lasi non itum dak abangke biological pen le itum dak chini mang. Lasi biological, lasi itum along MLA, itum along brain along sangsi kam solilo sut abangke lang. Lasi inut lang sar-olo pulo, lang sitame lang kopi pusi lason choklemdetlo. Lasi isi itum along lang namte isi sexual desire pu do, laso abangke completely mane arta le dambom sitame laso abangke disappear det mate avedetji pu ke kali. Lasi isi lake hormones pulo, laso hormones abangke ladak isi itum science pen pudamlo pute la testosterone lake isi monit mane men mane itum pinso atum alongsi dodo, laso abangke lasi estrogen do ho lahai abangke women alongsi dolo, mane arloso atum alongsi estrogen abang dolo, lapen testosterone abangke itum monit dak pinso alongsi dolo. Lahan abangke itum kephu laso effect han abangke libido pusi pulo itum science pen ke. Lahan ke jongsi amonit le sar-o sitame alang isi strong sexual urges abang dokok mane la sexual hormone abangke lang sitame dominate pola lo. Lasi a-brain along itum lang namte brain along ke di isi reward system do, laso abangke itum along dopamine pusi pu. Dopamine pathway pulo, athe mane itum along dopamine si pa-release det. Dopamine jongsi isi lasa mane respond detpo, laso abangke mane isi pleasure pipi di, ning parong lason sitame pipi laso apotsi la dopamine sitame release detpo brain along. So example itum along cigarette mong thor kejun hai a-system son lo tar kison mane hala mane kopine ahormu itum along lote ning karong lason hedi, lason si itum along dopamine sitame release damdet ti hadak jongsi keru damlo pute lasi laso ahormu abangke cheru det si pusi pulo, arta ke-ong an sitame damde athe a-body abang support de apot sitame a-brain along an abangke itum along sitame laso abangke damdet tipso. Lapen isi abangke itum along power lapen ke status influence sitame dolang, laso abangke pilote itum along a-brain along langdamlo pute dak monit atum hedi ladak power dolo lahai lo pute di lason ahin nat kedam nat mane damjui ti pusi pulo. Lapen ke isi abangke confidence dopo lapen risk taking lapen attractions lahai sitame dopo. Yo lahai lo lapen ke itum psychological factor pen itum langdam sitame lahai lo ego boss hedi. Ajak kesar atum abangke ladak mane attractive desire sitame la young partner do lahai sitame alangtum sitame son dopo lapen ke thrill seeking hedi lahai risky behavior son lahai sitame itum along a-brain reward circle sitame klempo. Lasi ladak itum langdamlo pulote dak kopi apot ma abangke itum along hormones la brain along reward circles lahai sitame release detpo lapen itum psychological factor langdamte dak lahai lo power, political risky lahai lo itum along langdamte. Lasi itum la-an si science deeply itum damlang pute itum along a-brain sitame study abangke lalo mainly abang dopamine si release pusi pulo, bon sitame itum along lahai ajoine pusi son sitame klemdet tilo lapen ke itum along poisa ajoine abang sitame itum along pinan sitame dolo. Pini a-video ba la-an helo, mo prek video chetong thanang. Kardom.